Amuzaj dialogoj. Dialogo numero unu. Signoro Adek renkontas sinjorinon Bo. Bonan tagon, sinjorino Bo. Bonan tagon, signoro Adek. Kio vi fartas, cara sinjorino? Mi dankas, mi fartas bone. Kaj vi? Mi estas kontenta, dankon. Ĉu ankaŭ via familio fartas bone? Jes, feliĉe. Kaj la via? Ankaŭ. Ĉiuj anoj de mia familio estas en bona sano. Tio estas la ĉefa afero. Ĉu tiu knabo estas via filo? Jes, li estas mia filo Bruno. Kaj tiu ĉarma knabino, ĉu ŝi estas via filino? Jes, ŝi estas mia filino Luisa. Ili estas belaj infanoj. Ĉu vi trovas? Jes, vere. Mi gratulas vin. Mi dankas pro la komplimento. Ne estas tanginde, cara sinjorino. Via filo multe similas al vi. Oni jam diris tion al ni. Okazas ofte, ke filoj similas al la patrino. Tio estas vera, kaj same filinoj ofte similas al la patro. Mi tute pravas, sinjorino Bo. Estas bela tago hodiaŭ, ĉu ne? Jes, efektive. La vetero estas agrabla. Ĝi invitas por fari promenon. Oh, mi farus volonte, sed mi devas fari multajn aĉetojn. Mi komprenas. Mi ne volas reteni vin. Eble vi ne havas tempon. Jes, mi devas rapidi. Mi ne havas multe da tempo. Do mi deziras al vi bonan tagfinon, cara sinjorino. Dankon, sinjoro. Mi deziras al vi la samon. Bonvolu saluti vian edzon, mi petas. Volonte. Salutu same vian edzinon. Dankon. Ĝis revido, sinjorino Bo. Ĝis revido, sinjoro Adek. Dialogo numero du. Signoro Adek renkontas signoron Bo. Bon matenon, signoro Bo. Bonan matenon, signoro Adek. Ĉu vi fartas bone? Ne tute bone, sed iom pli bone. Estas bone, ke vi fartas pli bone. Certe, sed estus pli bone, se mi fartus bone. Kompreneble, tio vere estas kurioza hazardo. Hazardo? Kial? Plus, antaŭ unu minuto, mi renkontis vian edzinon. Kie vi renkontis ŝin? Antaŭ la magazeno, Inno. Se ŝi eniris, ŝi restos tie dum almenaŭ unu horo. Ĉu vi kredas? Jes, sendube. En tiu rilato, mi bone konas mian edzinon. La mia estas tute sama. Nu, oni ne povas ŝanĝi tion. Jen, prenu cigaredon. Dankon. Ne tentu min, mi ne plu fumas. Ĉu vere? De kiam? Jam de unu semajno. Vi estas virtulo, mi gratulas vin. Ne gratulu tro frue. Ĉu vi havos sufiĉe da voloforto por tute ne plu fumi? Eble ne mi, sed certe mia edzino. Ĉu mi ridu? Aŭ ĉu mi kompatu vin? Neniu kaŭzo en la nuna momento. Atendu ankoraŭ dum kelkaj semajnoj. Bone, bone. Mi invitas vin trinki glason da biero. Matene mi ne ŝatas trinki bieron. Nu, vi trinkos ion alian. Kafon aŭ teon aŭ konjakon aŭ brandon. Eble mi povus preni fruktosukon. Estas egale. Vi trinkos kion vi volos. Venu. Volonte. Tie proksime estas malgranda kafejo. Mi proponas iri en la novan bufedon ĉe la fervojo stacio. Mi ne konas ĝin. Mi ne jam estis tie. Vi vidos, ke ĝi estas agrabla trinkejo. Ĉu luksa? Tute ne, sed tre moderna, kaj la servado estas bonega. Tio ŝajnas interesa, do ni iru. Sed mi povos resti dum nur 10 minutoj. Kial vi ne povas resti pli longe? Ĉar mi devos iri al la medicina laboratorio antaŭ la 10 horo. Kio vi volos? Vi estas libera fari laŭ via bontrovo. Dialogo numero 3. Sinjorino Adek renkontas sinjorinon Bo.
Ha, signorino Paul, mi gioias vidi vin. Ancau mi gioias, signorino Adek. Ĉu vi iras fari aĉetojn? Ne, mi serĉas mian edzon pro urĝa afero. Ĉu vi vidis lin en la urbo? Sed jes, mi renkontis lin tute hazarde. Antaŭ kelkaj minutoj mi ankoraŭ parolis kun li. Kie vi renkontis lin? Proksime de la magazeno Ino. Mi kuras retrovi lin. Atendu dum momento. Ĉu vi jam aŭdis la novaĵon pri Andreo, la plej aĝa filo de sinjorino Dis? Kian novaĵon? Ŝajnas, ke li fariĝis doktoro pri medicino. Ĉu vere? Tio estas bela sukceso. Jes, kaj li edziĝis al Mikaela Mila. Al Mikaela? Vi diras, tio estas granda bonŝanco por sinjorino Mila. Jes, vere granda bonŝanco, sed jen ankoraŭ alia novaĵo. Suzana, la fratino de Mikaela, edziniĝis samtempe. Tio estas surprizo post surprizo. Ĉu ne, sinjorino Adek? Kaj divenu, al kiu? Mi ne povas diveni. Al kiu, do? Al la frato de Andreo. Kiu mi aŭdas? Al Petro, la alia filo de sinjorino Dis? Jes, jes. Al tiu, kiu estas inĝeniero pri elektro. Tio estas novaĵoj eksterordinaraj, preskaŭ nekredeblaj. Du fratoj, kiuj edziĝas al du fratinoj. Tio ne okazas ofte. Jes, efektive. Eĉ nur tre malofte. Kaj pensu, la geedziĝoj okazos samtempe, dum la venonta sabato posttagmeze. Tio estas okazo de granda festo por la familioj kaj parencoj. Oni devas diri, ke la parenceco de la du paroj da junaj geedzoj estos iom komplika. Kial vi kredas, ke ĝi estos komplika? Nu, ĉar Andreo fariĝos la bofrato de sia propra frato Petro. Ĉu tio estas ebla? Jes, certe. Krome, Mikaela estos la bofratino de sia fratino Suzana, kaj inverse. Tio estas situacio vere stranga. Tre stranga, preskaŭ komika. Oni ne ofte havas tiajn novaĵojn por rakonti, ĉu ne? Tio estas vera. Sed nun mi nepre devas forkuri por retrovi fine mian edzon. Pardonu, sinjorino Paul. Adiaŭ. Estas vi, kiu devas pardoni al mi, ke mi retenis vin tiel longe. Adiaŭ, sinjorino Adek. Ĝis alia fojo. Dialogo numero 4. Sinjorino Adek vokas sian dekjaran filon Stefano. Stefano, vekiĝu! Mi estas ankoraŭ dormema, patrino. Venu rapide, jam la tempo urĝas. Vi devas iri al la lernejo. Jes, patrino. Mi tuj iros al la banoĉambron por lavi min. Bone, filo mia. Intertempe mi preparos vian matenan manĝon. Mi tre malsatas. Mi volus havi tason da ĉokolado kaj du panopecojn kun butero kaj ĉerizo konfitaro. Vi havos ĝin, Stefano. Ĉu vi volas kunpreni ion por manĝeti dum la paŭzo? Jes, mi volonte kunprenus frukton, eble pomon aŭ bananon. En la nuna momento mi havas nur pirojn ĉi tie. Se vi bonvolas, donu al mi piron kaj bulkon. Mi preparos kaj metos en vian lernejosakon. Ne forgesu brosi viajn dentojn. Tio estas jam farita, patrino. Via lernejosako estas malplena. Kial vi ne enmetis viajn librojn kaj kajerojn, kiel kutime? Hodiaŭ mi ne bezonas ilin. Mi ne komprenas. Kial do vi ne bezonas ilin? Mia instruisto ne venos, li estas malsana. Sed ĉu la lernantoj tamen devas iri al la lernejo? Ha, jes, venos helpinstruisto. Kion li faros kun vi dum la tuta tago? Matene li rakontos anekdotojn al mi. Posttagmeze
ni kune faros promenon al la arbaro. Ŝajnas al mi, ke vi ŝatas tion pli multe ol legi, skribi kaj kalkuli. Estas certe, patrino. Oni ja ne povas ĉiam nur lernadi. Pri tio vi eraras, mia filo. Oni ĉiam lernas dum la tuta vivo. Ĉu vere? Kompreneble. Se estas tio, oni eble ankaŭ lernas ion, kiam oni aŭskultas anekdotojn. Estas verŝajne. Kaj kiam oni promenas en la arbaro? Vi estas ruza knabo, Stefano. Estas nun, patrino. Estas 10 minutoj antaŭ la 8 horo. Rapidu. Ĉu vi estas preta? Jes, mi estas tute preta. Atentu bone sur la strato pro la aŭtomobiloj. Mi ĉiam atentas. Mi ne volas suferi akcidenton. Do, ĝis baldaŭ, mia knabeto. Ĝis baldaŭ, patrino mia. Kisu min rapide. Kaj kuiru ion bonan por la tagmeza manĝo. Dialogo numero 5. Stefano renkontas sian 10-jaran kamaradon Bruno. Saluton, Bruno. Saluton, Stefano. Kial vi faras grimacon? Mi havas dentodoloron. Ĉu doloras multe? Mi ne povas imagi, mi suferas terure. Iru do al la dentisto. Mi devos iri, sed mi tute ne ŝatas tion. Ankaŭ mi ne. Por konsoli vin, jen prenu bombonon. Ĉu vi estas freneza? Mi jam havas sufiĉe da doloro sen bombono. Ha, jes, mi ne pripensis. Montru vian denton. Rigardu, tie, malsupre. Estas granda nigra truo en la dento. Mi scias. Kiu tamen iros al la lernejo? Kompreneble, vi ja scias, ke nia instruisto ne venos hodiaŭ. Tio estas bonŝanco kaj okazo por fari ŝercon al la helpinstruisto. Bona ideo. Kion mi proponas? En ĉi tiu skatolo mi havas 12 da melolontoj. Kio estas tio? Montru. Ha, majos karaboj. Bonege. Mi lasos ilin flugi tra la klaso ĉambro. Ĉu vi havas ankaŭ kudrofatenon por ligi al iliaj piedoj? Tio ne estas necesa. Kion ni ankoraŭ povus fari? Ĵeti birdojn el papero. Kaj eble 2 aŭ 3 fetorobombetojn. Ho, ne. Tio odoros naŭze dum unu tuta horo. Nu, ĝuste tiam. Mi havas ankoraŭ alian ideon. Kian? Diru. Ne, mi ne diros ĝin nun. Ĉu vi ne diras ĝin al mi, al via plej bona kamarado? Ĝi estas sekreto. Kial ĝi estas sekreto? Mi volas, ke ĝi estu surprizo por la tuta klaso. Mi vere estas scivolema. Sed... kaj via dentodoloro? Ĉu vi ne volis iri al la dentisto? Mi iros alian fojon. Mi preskaŭ ne plu sentas la doloron. Tiam venu rapide. Vi ne bedaŭros, ĉar ni multe ridos. Ni kuru. Estas jam la 8 horo. Ni havos amuzan tagon hodiaŭ. Didaktikaj demandoj kaj respondoj pri la dialogo numero 3. Dialogo numero 6. Sinjoro Bou volas iri kun sia filino Helga aĉeti manĝaĵojn. Helga, ĉu vi volas helpi al mi? Kiel mi helpu, patro? Mi devas iri aĉeti manĝaĵojn. Vi povus akompani min. Kiel mia patrino ne iras kun vi? Ŝi diris, ke ŝi ne havas tempon nun. Kion ŝi faras? Ŝi purigas kaj ordigas sian vestaron. La kostumoj, roboj, bluzoj, ĵaketoj, puloveroj, manteloj, kapuĉoj, ĉapoj, ĉapeloj kaj tiel plu. Ĉu ni prenos la aŭtomobilon, patro? Jes, ni eĉ devas preni ĝin. Ni ne povus porti ĉiujn artiklojn. Ĉu vi havas multon por aĉeti? Sufiĉe multajn artiklojn, jes. Kion vi aĉetos?
mi notis cion sur slipon. Pano, lacto, butero, fromaggio, yahurto, ovoi, viando, colbasoi, terpomoi, legomoi, salato, oleo, vinagro, mustardo, kai diversai fruktoi. Sed por aĉeti tiom multe da artikloj, ni bezonos pli ol unu horon. Jes, verŝajne. Ni ja havas tempon. Eble vi, patro, sed ne mi. Kial ne? Vi havas vian liberan tagon hodiaŭ. Vi pravas, sed je la deka horo mi devos esti ĉe la frizistino. Ĉe la frizistino? Vi povas iri poste. Kaj je la deka unua mi devos esti ĉe la manikuristino. Ĉe la manikuristino? Por fari kion? Estas necese, ke ŝi flegu miajn manojn. Mi ripetas, mi iros poste. Sed, kara patro, mi ne povas. Kial vi ne povas? Ĉar mi havas rendevuon. Kun kiu vi havas rendevuon? Ĉu eble kun via longhara gitaro virtuozo? Ne, komprenu do. Kaj la manikuristino. Kaj nun? Kion mi diru, patro? Mi volas si, ĉu vi akompanos min, jes aŭ ne? Mi ja volus, se mi povus, sed vere, hodiaŭ mi ne povas. Fulmoj kaj tondroj estas nekredeble. Estas terure. Estas katastrofe. Tiuj modernaj filinoj eĉ ne plu trovas tempon por helpi al la patro aĉeti la manĝaĵojn. Ne grumblu, paĉjo mia. Mi helpos al vi morgaŭ aŭ postmorgaŭ. Dialogo numero 7. Sinjoro Adek iras al la frizisto. Bonan vesperon, sinjoro Adek. Bonvolu eniri, mi petas. Bonan vesperon. Mi vidas, ke pluraj klientoj jam atendas tie. Vi ne bezonas atendi tre longatempe. Post 15 minutoj mi povos priservi vin. Se estas tio, mi atendos. Sed ne pli longe ol unu kvaron horon. Jen, sinjoro Adek, bonvolu sidiĝi sur la liberan fotelon. Ĉu estas por tondi la harojn kaj razi la barbon? Nur por tondi la harojn hodiaŭ. Donu al mi ion por levi, mi petas. Jen la plej nova numero de la gazeto Humuro. Ĝi estas amuza, kiel kutime. Bone, dankon. Ho, atentu! Via tondilo ne tondas bone. Ĝi elŝiras al mi la harojn, kaj mi jam ne plu havas multajn. Bonvolu pardoni, mi tuj prenas aparaton elektran, tute novan. Ĉi tiu funkcias pli bone. Feliĉe. Ĉu supre mi tondu per la razilo? Ĉu tio estas utila? Jes, certe. Ĝi estas tre saniga por la hararo. Kai eble ankaŭ por la kaso de la frizisto, ĉu? Vi ŝercas, sinjoro Adek. Rimarku, ke la prezo ne estas multe pli alta. Nu, pro la sano de mia hararo, faru tondon per la razilo. Jen, jam farite. Ĉu vi deziras ŝampuon kaj poste harakvon? Ne, nur kombu la harojn sen malsekigi la kapon. Mi havas aĉan nazokataron jam de 3 tagoj. Tio estas malagrabla afero. Bonvolu nun rigardi min en la spegulo. Bone, tre bone, eĉ tute perfekte. Dankon. Ĉu eble vi bezonas kelkajn tualeto-artiklojn? Bonan sapon, kolonian akvon, tubon da rackremaĵo. Vi povas doni al mi skatolon da klingoj por mia patent razilo Philips. Jen, sinjoro Adek, skatolon da novaj klingoj el neoksidebla ŝtalo. Bone, kiom mi ŝuldas al vi por ĉio? Tio faras 12 frankojn entute. Jen por sinjorino Adek, mi donacas al vi specimenon de parfumo Florumo.
Io certe faros plezuron al ŝi. Mi dankas en ŝia nomo. Ne necesas danki pro tio. Mi faras ĉion eblan por kontentigi miajn geklientojn. Jen monbileto 100 franka. Bedaŭrinde mi ne havas monerojn. Tio ne gravas. Mi povas elkasigi la diferencon. Jen 88 frankoj. Multan dankon. Estas en ordo. Mi salutas vin, amiko frizisto. Komercu bone. Mi esperu tion. Ĝis revido, sinjoro Adek. Mi konsilas al vi, trinku tre varman grogon kun multe da rumo. Tio estas bonega kontraŭ nazokataro. Bona ideo, vi pravas. Mi sekvos vian konsilon. Do, ĝis revido. Dialogo numero 8. Sinjorino Dis parolas kun aŭtomobilo servisto. Mi havas la honoron saluti vin, sinjorino Dis. Bonan matenon, juna amiko. Bela vetero hodiaŭ, ĉu ne, sinjorino? Jes, vere bela, sed iom tro da vento. Efektive. Kion mi povas fari por servi al vi? Mi bezonas benzinon. Ĉu benzinon superan? Jes, ŝajne la motoro de mia veturilo preferas ĝin. Vi pravas. Rapide turniĝantaj motoroj postulas superan. Ĉu mi plenigu la benzinujon? Ne, enmetu nur 10 litrojn. Tio sufiĉas, kiam mi mem devas pagi. Mi povas sendi la fakturon al sinjoro Dis, se vi volas. Mi ja volus, sed li ne tre ŝatas pagi miajn benzinfakturojn. Nu, laŭ via bontrovo. Jen viaj 10 litroj da karburalo. Ĉu vi volas kontroli la aeropremon en la radoj? Tre volonte. Rigardu la manometron. La aeropremo estas ĝusta. Kaj meti oleon en la akumulatoron. Se vi ne malkonsentos, mi enmetos distilitan akvon kaj poste oleon al la motoron. Ha, jes, kompreneble. Mi pensis ĝuste, sed diris malĝuste. Ne grave. Malgranda konfuzo. Ĉio jam estas farita. La antaŭa vitro ne plu estas tre pura. Mi tuj lavos ĝin, kaj ankaŭ la aliajn vitrojn. Mi uzas specialan lavoprodukton, kiu purigas bonege kaj fumorapide. Ĉu vi ne havas specimenon de ĝi por viaj klientoj? Ho, jes, certe. Mi donos al vi specimenon senpagan. Bonege, dankon. Bonvolu ankaŭ ekzameni tiun seruron. Io misfunkcias. Nenio grava. Mankas lubrikaĵo. Mi emblovas vazelinon kun grafito. Nun la seruro fermiĝas kaj malfermiĝas perfekte. Vi estas vera sorĉisto. Nu, nenio estas pli simpla ol tio. Se mi kapablus sorĉi. Kion vi farus tiam? Mi klopodus kapti loterio-bileton, kiu ebligus gajni 1 milionon. Ha, vi estas realisto. Tamen sciu, mono ne igas feliĉa. Nu, eble. Sed tre ofte vi estas bona helpilo por esti feliĉa. Mi ne volas diri la malon, ĉar ĝuste mi parolas pri mono. Diru, mi petas, kion mi ŝuldas al vi? 10 litroj da benzino, 1 litro da motoro, entute 14 frankoj. Jen 15 frankoj, retenu la reston por vi. Multan dankon, sinjorino Dis. Bonvolu akcepti tiun novan reklamo-artiklon por via fileto. Amuza ludilo. Li certe ĝojos. Koran dankon. Kaj ĝis revido. Ĝis la venonta fojo, sinjorino. Mi deziras al vi bonan veturon. Dialogo numero 9. Sinjoro Bow parolas tagmeze kun sia edzino. Ĉu la tagmeza manĝo estas preta, Mina? Jes, Gustavo, preskaŭ. Post 5 minutoj ni povos manĝi. Tion bonan ni manĝos hodiaŭ. Unue, lentosupon kun... Lentosupon? Jam hieraŭ ni manĝis lentosupon. Ĝi estas la postrestaĵo. Ĉu eble ni forĵetu ĝin? Kial forĵeti? Donu ĝin al la putelo.
Mi scias ke la pudelo ne ŝatas supon. Do mi manĝu tion, kion la hundo ne volas, ĉu? Ne diros tutaĵojn. Jen, gustumu. Mi kunkuiris peton da fumaĝita porkaĵo. Ne malbona. Ĝi eĉ gustas bonege. Nu, do, kial ĉiam grumblis antaŭe? Kiu grumblas? Ĉu mi ne plu rajtas diri mian opinion? Vi ja rajtas, sed ĉiam afable mi petas. Kaj poste, kion vi havos ankoraŭ por manĝi? Ankoraŭ? Kiam vi estos manĝinta du telerojn da supo kaj tiun pecon da viando kun pano kaj salato, vi verŝajne ne plu malsatos. Oni ne povas aserti, ke vi dorlotas min per riĉaj manĝaĵoj. Eble ne riĉaj, sed ĉiam bongustaj, ĉu ne? Kaj kio estas grava, ne multe kostaj? Diru al mi, kion vi faras kun la salajro, kiun mi alportas ĉiumonate? Estas simple, mi metas unu kvaronon da ĝi en tirkeston. Ĉu mi aŭdas bone? Jes, certe, en tirkeston kun solida seruro. Ha, nun mi komprenas. Tial do ni manĝas tiel mizere, depost kelka tempo. Ne diru mizere, diru simpla maniere. Vi devus gratuli min, ke mi estas tio ŝparema kuirejo mastrino. Bone, mi gratulas vin, sed vi mem gratulu vin, ke mi ne estas koleremulo. No, jes, tamen ne tro laŭdu vin, ĉu kio deserton vi volas pecon da pruno torto. En kiu kukovendejo vi aĉetis ĝin? Mi ne aĉetis, mi mem faris kaj bakis ĝin hodiaŭ matene. Ho, agrabla surprizo, laŭdinta rezultato. Tre bongusta torto. Mi estas kontenta, ke vi ne daŭre estas malkontenta. Mi estas eĉ pli ol kontenta, kara mia. Sed nun, konfesu, kial vi ŝparas tiel diligente grandan parton de mia salajro? Por povi aĉeti novan kuirejofornon kun aŭtomate reguligebla pakujo. Ĝojiga novaĵo. Espereble vi tiam preparos luksan tagmanĝon ĉiutage, ĉu ne? Nu, certe ne ĉiutage, sed de tempo al tempo. Kial ne ĉiutage? Ĉar poste mi devos denove ŝpari por povi aĉeti novan, pli grandan kaj tute modernan fridujon. Mi jam elektis veran modelon. Dialogo numero 10. Petro Dis havas rendevuon kun sia fianĉino Suzana Mila. Ĉu finfine vi alvenas, Suzana? Ne faru riproĉojn al mi, Petro. Mi devis kuri, eĉ kuregi. Mi tamen telefonis al vi je la 8 horo, akurate. Jes, sinjoro direktoro, mi scias. Kaj nun estas la 8 kaj duono. Se vi povus imagi, mia kara Petro, kiom da aferoj mi devis plenumi. Jes, ja, mi povas imagi multajn aferojn tiel ĉiam. Ŝajnas al mi, ke vi volas primoki min. Primoki? Mi vin? Neniam mi kuraĝus fari tion. Vi ne bone ludas la rolon de sanktulo, Petro. Ne estas mi, kiu ludas. Estas Richard Burton. Kion vi rakontas? Richard Burton? Kie li ludas? En la kinoteatro Ekrano. Ĉu vere? Kun kiu partnerino? Kun Bridget Bardot. Ha! Tio estas interesa. Kiu estas la titolo de la filmo? Sango kaj amo, mi credas, au amo kaj sango. Ĉu ni iros vidi ĝin? Nature, ĝuste pro tio mi donis al vi rendevuon je la 8 horo. Mi ĝojas, sed kial rapidi? La granda filmo komenciĝos nur post la 9 horo. Efektive, sed ni do volas vidi, se eble, la tutan programon, la aktualaĵojn, la reklamofilmojn kaj precipe la dokumento filmon pri la olimpikaj ludoj. Vi pravas, Petro, kiel kutime. Ĉu vi jam havas la biletojn? Jes, mia kolombeto.
Mi sidas sur la balcono en la unua vico. Ĉu mi rapide aĉetu du pecojn da glacio ĉokolado en la apuda vendejo? Ne necese, anĝelo mia. Dum la paŭzoj ni povos elekti diversajn dolĉaĵojn ĉe la vendistino en la kinejo. Petro, vi ĵus nomis min via anĝelo. Ĉu vere mi estas tia? Kial vi demandas? Mi ja scias, ke vi estas ne nur mia anĝelo, sed eĉ mia plej granda trezoro. Se vi scius, kiom mi estas feliĉa pro tio. Kaj baldaŭ vi estos mia kara edzineto, la plej dolĉa en la mondo. Vi ravas min, Petro, tamen estas io, kion mi ne komprenas. Kion vi ne komprenas, mia museto? Se vere via amo estas tio grandega, kial, hodiaŭ vespere, vi ankoraŭ ne donis al mi kiseton? Kial? Mi demandas kial. Nu, tute simple, ĉar vi ne venis akurate. Aŭskultu, Petro, kutime vi estas malpli kritikema kaj pli amosenta. Ĉu vi trovas? Tute certe. Menu nun, mia ruzulino, kaj ne faru tian mishumoran vizaĝon. Unue mi volas havi kison. Se vi estas tre ĝentila, vi ricevos ĝin tuj poste, kaj eble eĉ tu. Dialogo numero 11. Sinjoro Adek parolas kun kelnero en kafejo. Kelnero, mi petas. Jes, sinjoro. Ĉu vi havas ilustritajn gazetojn? Jes, certe. Mi proponas al vi la revuon Monda Spegulo. Eble jes. Ĉu vi havas la plej freŝan numeron? Ni ĝin havas. Jen, sinjoro. Ĝi prezentas kolorajn fotobildojn pri la nova luno raketo. Ha, jes. Tio multe interesas min. Ĉu vi deziras trinki ion, sinjoro? Kion mi povus trinki? Ni diru bieron, bonan bieron. Ni havas nur plej bonan bieron, Marko Pius. Bone do, bieron Pius. Ĉu en botelo, en kruĉo aŭ en glaso? Estas egale. Ĉu unu litron aŭ nur duonan litron? Kvaronan litron, mi petas. Mi tuj alportos. Ĉu blondan aŭ brunan? Ambaŭ. Ĉu samtempe po unu glaso? Jes, mi trinkos alterne blondan kaj brunan pro mia delikata stomako. Se vi kredas, laŭ via deziro. Bonvolu atenti, ke la biero estu nek tro varma, nek tro malvarma. En aliaj vortoj, vi volas ĝin varmeta. Ni diru malvarmeta. Se mi bone komprenas, iom varmeta, sed ne tro. Efektive tiel. Ĉu vi povus samtempe alporti termometron? Kion? Termometron? Ĉu vi havas febron? Mi? Febron? Tute ne. Estas por mezuri la temperaturon de la biero. De la biero? Kompreneble. Ĝi havu precize 22 gradojn centigradajn, nek pli, nek malpli. Kiom? 22 centigradojn? Klare, gradojn laŭ la skalo Celsius, kompreneble ne laŭ tiu de Reaumur aŭ Fahrenheit. Mi bedaŭras, sinjoro, mi vere bedaŭras, sed termometron ni ne havas en nia kafejo. Vi ne havas, ĉu kredeble? Mi ĵuras, ke mi diris la veron. Nu, se vere, mi ne trinkos bieron. Ĉu vi deziras ion alian? Jes, alportu al mi unu pomon, taŭgan tranĉilon kaj kelkajn dentoprigilojn. Didaktikaj demandoj kaj respondoj pri la dialogo numero 11. Dialogo numero 12. Alekso, 16-jara filo de sinjoro Bo, deziras ion. Patro, mi volus demandi ion al vi. Kion li volas, Alekso? Mi volus peti vin. Peti kion? Nu, parolu. Mi iom hezitas diri ĝin. Kial do?
Venu ĉi tien, klarigu al mi, kion vi havas sur la koro. Mi vidis hieraŭ en montra fenestro eksterordinare bonan okazon, se vi volus aĉeti. Kion okazon? Ĉu eble libro pri supera matematiko? Ne, patro, tien libron mi jam havas. Mi pensis pri io alia, nome pri malgranda motorciklo. Vi surprizas min, Alexo. Por tio, vi estas ankoraŭ tro juna. Kial, patro? Gia motoro ja ne estas potenca. La cilindro enhavas nur 48 kubajn centimetrojn. Potenca aŭ ne, mi donacis al vi mian biciklon. Tio sufiĉas por viaj nunaj bezonoj. La biciklo estas jam tre malnova, patro. Krome, ĝi ne plu bone funkcias. Al momento, kiam mi donis ĝin al vi, ĝi ankoraŭ estis en tre bona stato. Verŝajne, vi ne bone prizorgis ĝin. Vi eraras, patro. Ĉiusemajne mi zorge purigas kaj lubrigas ĝin. Do, estu kontenta, mia filo. Mi ja ne diris, ke mi estas malkontenta. Sed mia amiko Rudo, la filo de via kolego sinjoro Majovski, ankaŭ jam havas tian motorciklon. Ĉu tio signifas, ke vi nepre kaj tuj devas havi la samon? Ne, sed mi multe ŝatus, se ankaŭ mi povus cirkuli sur tia sportula veturilo. Vera sportulo funkciigas siajn muskolojn. Cetere, kiam mi havis vian aĝon, mi eĉ biciklon ne posedis. Mi volonte credas tion, sed antaŭ 30 jaroj la tekniko ne progresis tio rapide kio nun. Jes, fakte, sed la tekniko progresis nur tial, ke mia generacio persiste lernis kaj multe laboris. Mi opinias, ke ankaŭ la nuna generacio studas kaj laboras. Pri tio oni devas demandi sin. Kelkafoje. Laŭ mia opinio, certaj junuloj ne studas tiom, kiom ili devus, ekzemple, mia filo Alexo. Kial vi nun faras riproĉojn al mi? Sen fari riproĉojn, mi tute simple memorigas al vi, ke certaj notoj sur via lasta lernatestilo ne estis tre brilaj. La lernprogramo de la pasinta trimestro estis vere tro ŝarĝita. Kaj la juna Alexo Ball vagadis vere iom tro ofte tra la urbo, anstataŭ tuj veni hejmen kaj fari siajn lernejotaskojn. Tamen, patro, vi devus esti iom pli indulgema, iom pli komprenema pri la junuloj. Ŝajnas al mi male, ke mi estis tro indulga kaj nesufiĉe severa lastatempe. Se vi volas sukcese trapasi viajn ekzamenojn, vi devos klopodi multe pli, precipe en fakoj algebro, trigonometrio, fiziko kaj kemio. Vi vidos, patro, ke la rezultatoj pliboniĝis en ĉi tiu trimestro. Ekzemple, en gimnastiko mi estas la unua, kaj la tria en literaturo. Tio ne helpos al vi multe, se vi intencas studi elektronikon. Se vi donacas al mi la motorciklon, mi firme promesas, ke... Ne tiel rapide, mia amiko. Mi vidas la feron en alia perspektivo. Kiam vi laboros pli serioze kaj ricevos vere bonan atestilon post la nuna lernojaro, tiam, eble, ni povos reparoli pri via deziro. Sed, patro, la lernojaro finiĝos nur post 5 monatoj. Kial atendi tio longe? Unue, mi volas povi konstati la rezultatojn de via studado. Cetere, vi ne studas por mi, sed por vi, por havi bonan profesion. Ĉu tio estas klara? Jes, patro, ĝi estas klara. Sed estas vere domaĝe, ĉar nun venas la plej favora sezono por cirkuli per motorciklo. Tio, kio nun venas, estas la plej favora momento por io alia. Iru do demandi al via patrino, ĉu la vespera manĝo estos baldaŭ preta.
Dialogo numero 13. Signora Artek promesas al sia edzino Marta farigi pli hejmeca. Kien vi iras, Adolfo? Tiu diras al vi, ke mi iras ien, Marta. Ne demandu tio hipokrite. Se vi ne intensas eliri, kial do vi ĵus prenis vian surtuton? Nu, por iomete aerumi ĝin en la vespera aero. Do, mia supozo, ke vi volas eliri, estas ĝusta. Vi estas sagaca virino, Marta. Kun via afabla permeso, mi nur volas iom movi miajn krurojn ekstere. Kiu parolas pri permeso? Almenaŭ vi povus diri ĝin antaŭe. Jes, vi pravas, Marta. Senkulpigu min. Kaj mi? Ĉu eble mi ĉiam restu hejme? Nu, ja ankaŭ vi povas eliri. Kion vi diras? Ankaŭ mi povas. Kaj kiu faros la hejmlaborojn? Kiu lavos la telerojn, gardos la infanojn, flikos viajn ĉemizojn? Ne ekscitu viajn nervojn, Marta. Mi ja nur devas iri iomete en la kekloklubon. Kial vi devas iri en tiun malbenindan klubon? Vi ne devas, vi volas. Jen la vero. Fakte, mi devas kaj volas. Mi eble ankoraŭ ne diris al vi, ke oni petis min fariĝi prezidanto. Kion mi aŭdas? Fariĝi prezidanto? Tio ankoraŭ mankis. Sed mi ne intencas akcepti tiun postenon. Mi tre insiste konsilas tion al vi. Krome, en la simfonia orkestro oni proponis al mi fariĝi vicprezidanto. Ĉiuj sanktuloj helpu! Kial ne ankaŭ direktoro en la drogisto sindikato? Vi preskaŭ divenis, tie mi fariĝu ĝenerala sekretario. Sed nun finu, kaj faru paŭzon. Alie, mi forkuros kun miaj infanoj. Tamen, ne troigu tro, Marta. Estas vi, kiu troigas. Ĉiu vespere vi havas alian pretekston por ne resti hejme ĉe via familio. Sed nun, la situacio ŝanĝiĝos. Kiamaniere ĝi ŝanĝiĝos? Mi intencas ĉesigi mian aktivecon en kelkaj societoj, en kiuj mi estas membro. Ĉu vi diras la veron, Adolfo? Jes, kompreneble. Tio ebligos al mi resti hejme pli ofte. Estus bone, se tio estus vera. Kaj pasigi la vesperon kune kun vi. Ĉu mi kredu je miraklo? Kial ne? Fojfoje okazas mirakloj. Aŭskultu, Adolfo, ne diru mensogojn. Jam plurfoje vi promesis tion al mi. Sed ĉi tiun fojon mi certe tenas mian promeson. Kial pli certe nun ol antaŭe? Ĉar la kuracisto malpermesis al mi trinki pli ol du glasojn da biero ĉiuvespere. Mi devos skribi dankleteron al la kuracisto. Kaj kiam komenciĝos via nova vivmaniero? Kiam? Nu, tuj. Mi volas diri morgaŭ. Kial ne jam hodiaŭ? Ĉar hodiaŭ vespere mi devas iri en la kekloklubon por anonci mian eksiĝon. Ĉu vi ne povas fari ion skribe, per letere? Ne, por tio mi devas iri persone, do, ĝis poste. Sed espereble ne post noktomezo, kio kutime. Nu, eble iom antaŭe, se ne okazos ia malhelpo. Dialogo numero 14. Sinjorino Bow eksplikas al sia edzo, ke ŝi deziras aŭtomobili. Gustavo, mi volus lerni konduki aŭtomobilon. Oni ne diras konduki aŭtomobilon, Nina. Oni diras spiri aŭtomobilon. Kial? Ĉu la diferenco estas grava? Jes, aŭskultu bone. Mi aŭskultas. Klarigu. Mi prenu ekzemplon. Dum promeno, mi kondukas infanon, se mi tenas ĝin per la mano. Male, mi spiras aŭtomobilon, se mi direktas ĝin. Per la manoj kaj la piedoj, ĉu ne? Nu, ne estas ĝuste tiel, sed proksimume.
Vi clarigas cion pli bone ol profesoro, Gustavo. Do, por fari plezuron al vi, mi deziras lerni stiri automobilon. De kie subite venis en vian kapon la stranga ideo voli automobili? Vi ja povas bicikli. Jes, mi povas, sed vi scias, ke bicikli ne plu estas tre moderne. Milionoj da homoj biciklas, kaj via biciklo nun estas ekipita per minimotoro, kiu estas ankoraŭ tute nova. Jes, jes. Sed ĉiufoje, kiam mi havas multajn artiklojn sur la pakaĵo por tilo, mi lacigas rapide. Precipe kiam mi devas pedali por supreniri la deklivon en mia strato. Nu, mi ne volas kontraŭdiri. La deklivo estas iom kruta. Tamen, kio utilas al vi si povis diri, se vi ne havas automobilon? Estas vere, mi ne havas, sed vi... Mi? Ĉu eble vi imagas, ke mi prunkedonos al vi mian novan Fiat Cabrioleton kun 15 ĉevalpova injektomotoro? Mi iomete esperis, ke vi faros tion, karulo mia. Via ĉiam estas tio bonkora, tio ĝentila, tio aminda edzo. Pripensu dum kelkaj sekundoj, Nina, antaŭ ol paroli. Unue mi bezonas mian veturilon ĉiutage por miaj profesiaj vojaĝoj. Due, mi ne ŝatus jam ekvidi la belan aerodinamikan karoserion fuŝita. Mi petas vin, Gustavo, ne parolu tuj pri katastrofoj. Hodiaŭ ĉiuj sinjorinoj en la najbaraĵo ofte pruntepetas la aŭtomobilon de la edzo por fari aĉetojn. Efektive, estas vere. La rezulto el tio estas, ke sinjoro Wilkins, ekzemple, havis riparojn, kiuj kostis pli ol 1500 frankojn. Mi scias tion, mia karulo. Vi jam trifoje rakontis al mi. Nu do, se vi scias ĝin, kial vi insistas? Automobilo estas artiklo tro delikata kaj multe kosta por fariĝi ludilo de sinjorinoj. Ĉu vi ne trovas, Gustavo, ke tio estas arkaika opinio de regresuloj? Novtempa viro, kiel vi, ne parolu tio mezepoke. Jes, jes, mi konas tiun kanzonon, sed tio ne ŝanĝos mian opinion. Mian automobilon mi prundedonas au neniu, eĉ ne au sinjorino Ball, mia edzino. Ne fariĝu nervoza pro tio, Gustavo. Eble oni povus trovi alian solvon. Alian solvon? Kian? Mi havas ideon. Baldaŭ revenos la dato de mia naskiĝo. Mi pensis, ke por tiu festo... Ho, kion vi elpensis pri via naskiĝo festo? Se vi havus la admiringan ideon donaci al mi... Donaci kion? Ĉu eble mi volas diri? Jes, mia ortrezoro, vi divenis. Se tio donacon por mi, vi aĉetus la novan, la malgrandan, la sensacian, dulĉevalpovan. Vi scias, kion mi volas diri. Tiam, vi estus la plej dolĉa, la plej adorinda edzo en la tuta mondo. Sed nun vi povus bremsi dum kelkaj minutoj. Estas danĝere veturi tiel rapide, kiel vi faras. Kion vi volas diri, Gustavo? Ne faru, kvazaŭ vi ne komprenus. Kiam oni volas aĉeti, estas necese povi pagi. Kompreneble, ni pagos. Kiamaniere? Kie preni la monon, se ne ŝteli? Tio ne estas problemo. Ni petos krediton. Post 24 monatoj, mia automobileto, mi ŝatus ĝin ruĝa, Gustavo. Estos tute pagita. Kion vi diras pri tio? Mi diras, ke post 2 jaroj, tiu via automobileto eble jam delonge estus amaso da senforma radalo. Ne daŭre imagu katastrofojn, Gustavo. Krome, vi scias, ke ni havas ankoraŭ pezajn ŝuldojn pro la nova instalaĵo por hejti la domon per mazuto.
Tio devos esti pagita ĝis la lasta centimo antaŭ ol fari novajn ŝuldojn. Vi parolas kiel centimo ĉion, iom post iom. De nun ni ŝparos ankoraŭ pli skrupule. Ni eĉ ŝparegos kiel sciuro. Tio estas laŭdinda ideo, Nina. Mi estas sciema konstati la rezulton de via ŝparado post kelkaj monatoj. Tiam ni eventuale reparolos pri la tuta afero. Sed ĉu mi tamen povas jam nun sekvi kurson por lerni stiri automobilon? Nu, tion mi ne volas rifuzi al vi. Sed antaŭe, bonvolu havi la afablecon rekutri la 2 butonojn, kiuj mankas sur mia pantalono jam de 1 semajno. Dialogo numero 10. Micaela Mila renkontas sian amikinon Gisela Garcia. Tagon, Micaela. Vi akuras kiel leporo hodiaŭ. Tagon, Gisela. Mi volas rapide iri al la posta oficejo. Ŝajne vi skribis multajn leterojn. Jes, efektive. Kelkaj el miaj eksterlandaj korespondantoj senpacience atendas respondon de mi. Ĉu vi havas multajn fremdlandajn plumamikojn? Sufiĉe multajn. Nuntempe estas 20 en 9 landoj. Kion? 20? Ĉu eble? Kiel ne? Mi jam havis ankoraŭ pli, 36. Sed mi devis malpliigi la nombron, ĉar mia libera tempo ne plu sufiĉas. Tio estas preskaŭ nekredebla. Pri kio vi korespondas? Ĉu pri io ajn? Ne, tio ne havus senson. 3 temoj estas sufiĉaj por mi: sporto, muziko kaj turismo. Vi igas min pli kaj pli sciema. Ĉu vi havas interesajn korespond-amikojn? Certe, pluraj el ili estas eĉ tre interesaj. Kun kelkaj mi interrilatas jam de 8 jaroj. Ĉu ili estas fraŭloj aŭ fraŭlinoj? Aŭ sinjoroj aŭ sinjorinoj? Preskaŭ ĉiuj estas fraŭlinoj, kies aĝo estas inter 10 kaj 17 jaroj. Tio estas eksterordinara. Vi ĵus diris en 9 landoj. Ĉu en la tuta mondo? Ne, nur en Eŭropo. Tio sufiĉas por mi. Kial nur en Eŭropo? Nu, estas simple. Mi loĝas en Svislando. Tio ebligas al mi fari vizitojn al miaj diversaj plumamikinoj, kaj inverse, ricevi vizitojn el eksterlando. Ha, bonega ideo! Al kiuj landoj kaj urboj vi jam vojaĝis? Lastjare mi estis en Francujo, en la urbo Milhouse, Marseille kaj Bordeaux. Kaj antaŭe, en Britujo, en la urboj Brighton, Newcastle kaj Southampton. Mi iom envias vin, Micaela. Kiel envii min, Gisela? Mi ja povas fari same. Praktiku Esperanton. Mi kelkafoje pensis pri tio, sed mi tute ne havas tempon. Kiam oni trovas intereson en io, oni ankaŭ trovas tempon por ĝi. Mi ne diros la malon. Sed ekzistas multaj aferoj, kiujn mi volus fari dum miaj liberaj horoj. Oni ne povas fari ĉion. Tial oni devas elekti okupon, kiu povas doni maksimumon da ĝojo. Vi pravas, Micaela. Esperanto ja ankaŭ interesus min, se nur oni ne devus lerni ĝin. Mi ne ŝatas studi fremdlingvan gramatikon kaj lerni fremdvortojn parkere. Antaŭ kelkaj jaroj mi opiniis same kiel vi, sed iom post iom mi povis konstati, lerni Esperanton estas multe pli facile, ol mi supozis. Ĉu vere? Kion vi faris? Kian kurson vi sekvis? Por komenci, mi partoprenis en vespera kurso por komencantoj. Ĉar mi ne povis ĉeesti dum kelkaj lecionoj, mi sekvis krome kurson per korespondado. Samtempe mi legis ĉiujn Esperanto-gazetojn kaj librojn, kiujn mi trovis en la biblioteko de la loka grupo.
Ĉu vi tuj povis kompreni ĉion, kion vi legis? Tute ne. Tiam mi renkontis novan vorton en la teksto. Mi provis diveni la senton. Kiam mi ne sukcesis, mi tute simple plulegis. Vi plulegis sen plene kompreni? Tio ŝajnas al mi absurda. Ne tiel, kiel povas ŝajni. Unue mi legis nur anoncetojn kaj tre simplajn rakontojn. Post kelkaj monatoj mi plezure konstatis, ke mi komprenas pli kaj pli bone, kaj ke mi progresas pli kaj pli facile. Ne stulta via lernmaniero. Vi do lernis per natura metodo, se oni povas tio diri. Pli ĝuste, mi uzis rektan metodon, eĉ sen scii. Oni povas lerni fremdan lingvon per multa legado, same kiel la infanoj lernas sian gepatran lingvon per multa aŭdado. Sed por paroli? Kiamaniere vi lernis paroli en Esperanto? Tio ne estas komplika. Mi ofte aŭskultis kaj ankoraŭ aŭskultas diversajn paroldiskojn, sonbendojn kaj radioprogramojn. Ĉu tio ekzistas? Kompreneble. Ekzistas ankoraŭ multe pli, ekzemple, grupokunvenoj, junularo, renkontoj, internaciaj ferio-lokoj, kongresoj kun prelegoj kaj tiel plu. Mi ne povas en kelkaj minutoj paroli detale pri ĉio tio. Tion mi ne sciis. Diru al mi, kio plej multe faris plezuron al vi en via tuta Esperanto-korespondado? Mi volas malkaŝi ĝin al vi, sed tute konfidence. En la pasinta printempo mi ricevis bele ilustritan postkarton kun la jena teksto. Kara fraŭlino Mikaela, mi skribas al vi tiujn liniojn, ĉar ĉi-momente mi ne scias kion fari, kaj mi tuj haltas, ĉar bedaŭrinde mi ne scias kion skribi. Korajn salutojn. Stranga korespondaĵo. De kiu lando ĝi venis? De la nia, eĉ de nia urbo. Estis membro de nia grupo, kiu volis fari ŝercon al mi. Ĉu vi scias, kiu li estas? Jes, mi rapide divenis. Kaj kio okazis poste? Io, kion mi tute ne atendis. Kio? Rakontu do. Antaŭ kelkaj semajnoj, post kunveno de la grupo, la skribinta demandis min, ĉu mi konsentas esti lia fianĉino kaj fariĝi lia edzino. Tio ja estas vera fino feliĉa, same kiel en romano aŭ en kinofilmo. Mi povas diri tion. Por mi, Esperanto fariĝis edzoperanto laŭ la vorto luto de la fama humuristo Raymond Schwartz. Mi sincere gratulas vin, kara Mikaela. Koran dankon, kara Gizela. Kaj jam nun mi invitas vin partopreni en la geedziĝa festo. Mi ĝojegas. Venu, ke mi ĉirkaŭbraku kaj kisu vin. Vi vidos, mi havas simpatian parkunulon por vi. Jes? Kiu li estas? Diru rapide. Mi estas amiko de mia fianĉo, juna franca advokato Elmo. Li certe plaĉos al vi kaj vi al li. Mi ne scias, kio danki al vi, kara Mikaela. Ne danku al mi pro tio, Gizela. Se vi havas ankoraŭ iom da tempo, akompanu min al la poŝtoficejo. Mi sciigos al vi survoje kelkajn pliajn detalojn. Dialogo numero 16. Petro dis renkontas sian kolegon Roberto Renner. Roberto, vi venas en la ĝusta momento. Kial, Petro? Kio nova? Mi serĉas kunulon por fari partion de ŝako. Vi estas bone inspirita. Jam de pluraj monatoj mi ne plu ludis ŝakon. Bonege. Ĉu ni iru al la junularo domo? Vi estas tute proksima. Se vi volas. Sed antaŭe mi devas redoni ĉi tiujn librojn al la publika biblioteko. Mi akompanos vin. Kion interesan vi legas nun momente? Jen, ekzemple,
La franclingva eldono de la granda sukcesa libro Mi amis junulinon, kaj jen ĝia traduko en Esperanto. Pri kio temas? Pri kompleksaj amoproblemoj de la nuntempaj afrikaj gejunuloj. Amo en Afriko? Interesa temo. Ĉu eble vi intencas vojaĝi al la nigra kontinento por flirti kun belaj negrinoj? Ne rakontu stultaĵojn, Petro. Ĉu do vi ankoraŭ ne konas tiun eksterordinaran leterokolekton? Ne. Ĉu valoras la penon legi ĝin? Tute certe. Ĝi estas libro aktuala, serioza, sentimentala, eĉ kortuŝa kaj tre bone verkita. Se vi rekomendas ĝin tiel varme, mi devos okaze legi ĝin. Ekzistas tradukoj en pli ol 50 lingvoj. Nu, mi ne estas postulema. Unu sufiĉos al mi. Sendube, jen libro tute alia, Daninokope, de la renoma humuristo Pierre Daninos. Ah, jes, mi konas. Tre sprita, tipe franca. Mi legis ĉiujn liajn verkojn, major somas. Snobissimo kaj ceteraj. Certaj partoj el lia verkaro meritus esti tradukitaj al la internacian lingvon. Mi tute konsentas kun vi. Des pli, ke la legema publiko ĝenerale preferas legaĵojn amuzajn kaj distrajn ou certajn aŭ literaturajn majstroverkojn, malfacile digesteblaj. Tio estas ankaŭ mia opinio. Koncerne tiun ĉapitron, mi tralegis kun multa plezuro kolekton de pli ou 2000 franclingvaj rakontetoj, tre spritaj kaj facile rakonteblaj. Kompilis ilin Hervé Negre, eldonis Fayard Parizo. Mi konas, mi legis ĝin antaŭ kelkaj semajnoj, sed oni devas averti, ke ne malmultaj el tiuj spritaĵoj estas tre senrespektaj kaj eĉ tute maldecaj. Nu, oni ja povas fari elekton, sufiĉas ellasi tion, kio riskas ŝoki certajn legantojn. Jen la publika biblioteko. Ĉu vi volas atendi min ekstere? Mi povas iri intertempe en la publikan legoĉambron. Estas interesaj revuoj kaj gazetoj tie. Konsentite, Petro. Mi redonos rapide tiujn librojn kaj prunte petos 2 aŭ 3 aliajn. Poste mi povos senprokraste iri ludi mian ŝakpartion. Didaktikaj demandoj kaj respondoj pri la dialogo numero 16. Kiu renkontas kiun? Tio estas Petro Dis, kiu renkontas sian kolegon Roberto Renner. Kiam Petro ĝojas renkonti kolegon? Ĉar li estas ŝakamatoro, li estas kontenta, ke li trovis viktimon, kiu konsentas ludi partion de ŝako. Ĉu ankaŭ Roberto estas pasia ŝakludemulo? Ŝajnas, ke li ludas nur okaze, de tempo al tempo. Kien Petro proponas iri? Li proponas iri al la kulturdomo por junuloj. Kion Roberto deziras fari antaŭe? Li volas redoni kelkajn librojn, kiujn li prunte prenis en la publika biblioteko. Tiajn librojn li legis kaj nun redonos? Li legis paralele por povi kompari la tekstojn, la Esperanto-tradukon kaj la franclingvan eldonon de la monde sukcesa libro Mi amis junulinon. Ĉu tiu libro estas romano? Ne. Ĝi estas kolekto de aŭtentikaj leteroj de kelkaj afrikaj gejunuloj pri nuntempaj seksproblemoj. Ĉu Petro konas la enhavon de tiu libro? Ne. Unue li iom primokas ĝin, sed poste li esprimas sian intenson legi ĝin okaze. Dialogo numero 17. Sinjorino Adek renkontas sinjorinon Dis. Malbela vetero hodiaŭ, ĉu ne, sinjorino Dis? Jes, sinjorino Adek, aĉa vetero, vera diluvo. Pluvis dum la tuta nokto. Kiam mi dormas, mi ne aŭdas la pluvon, eĉ se pluvegas. Ankaŭ mi ne aŭdus,
se mi povus dormi. Ĉu vi suferas pro maldormeco? Tute ne. Normale mi dormas kiel marmoto, sed mia edzo vekas min preskaŭ ĉiuhore. Oh, ĉu li estas malsana? Mi ne volas diri, ke li havas malsanon, sed li ne povas dormi pro la nervoj. Ĉu eble li estas neurastenia? Ne estas tio grave, sed li estas terure nervoza. Daŭre li plendas pro siaj kaponervoj, siaj kornervoj kaj siaj stomakonervoj. Tio estas malagrabla afero. Pri mia edzo mi havas alian malfacilaĵon. Matene mi preskaŭ ne sukcesas veki kaj elligi lin. Mi kredas, ke la stato de la mia rezultas de lia vegetaromanio. Kio estas tio? Li estas vegetarano. Li manĝas nur vegetare, ĉiam nur krudajn legomojn, salatojn kaj fruktojn, matene, tagmeze kaj vespere. Se estas tiel, vi havas bonŝancon, vi ne bezonas kuiri. Bonŝancon, vi diras? Vi devus pensi pri la preparado de la diversaj legomoj. Tio kaŭzas laboron. Ha, jes, mi komprenas. Krome, mi tamen devas kuiradi por mi kaj la infanoj, ĉar mi kaj ili ne volas manĝi nur krudajn karotojn, rafanojn, brasikon kaj tio plu. Ankaŭ mi ne ŝatus manĝi ĉiam nur tiajn krudaĵojn. Escepte de mia edzo, mi konas neniun, kiu estas tio vegetarema. Mi ofte diras al li: Adolfo, mi diras, vi devus manĝi kiel normala homo, se ne, vi perdos ĉiujn viajn fortojn. Kaj kion li respondas? Li iĝas furioza, ĉar li tute ne toleras, ke mi parolas kontraŭ lia opinio. Estas kurioze, ke certaj viroj havas tiajn strangajn ideojn. Vi vere pravas, sinjorino Dis. De kiam li kondutas tiamaniere? Jam de kelkaj monatoj, kiam li aŭdis radioprelegon pri natura nutrado kaj vivantaj nutraĵoj. Ha jes, mi ankaŭ aŭdis ĝin, kvankam per nur unu orelo. Poste li aĉetis plurajn librojn, kies aŭtoroj skribas pri biologio, aminoacidoj, proteinoj, lipidoj, glikogeno, enzimoj, vitaminoj kaj tio plu. Mia edzo ĉiam diras: la vitaminoj estas tre gravaj en la nutrado. La plej bonaj kaj bongustaj troviĝas en la planto manĝantaj bestoj, nome la bovoj, la ŝafoj kaj la porkoj. Li estas viro bonhumora, via edzo. Li tute ne estas kio la mia, kiu daŭre timas ekhavi sangotoksiĝon aŭ tumoron aŭ kanceron aŭ infarkton aŭ iun alian gravan malsanon. Ĉiu homo havas sian temperamenton. Kiam mi admonas mian edzon: Viktoro, vi manĝas tro bone, tro multe, tro riĉe, li respondas trankvile: se oni manĝas bone, oni mortos; se oni ne manĝas bone, oni ankaŭ mortos. Logika konkludo: oni manĝu bone. Li vere ĝuas la vivon. Kaj verŝajne li ne diktas al vi, kion vi manĝu aŭ ne manĝu. Ne, neniam. Li nur diras foje-foje: Julieta, li diras, atentu pri via linio. De kelkaj monatoj, certaj el viaj rondaĵoj iĝas pli kaj pli rondaj. La mia, mane, estas vera tirano. Kiam li vidas min manĝi peceton da viando aŭ kolbaso, li perdas la prudenton kaj sakras kiel brutargardisto. Se mi ne intervenus tre energie, mia edzo manĝus po 3 bifstekojn tagmeze kaj vespere. Kaj li tamen estas en bona sano, ĉu ne? Li en bona sano? En sano eĉ tro bona, mi devas diri. Imagu, li pesas 104 kilogramojn. Kion vi diras? 104 kilogramoj? Ĉu vi ne timas, ke li riskas ekhavi apopleksion?
Tion mi predicas al li ciutage. Ciam mi pensas che mia edzo pesas nur 54 kilogramoin kai duonon. Kia diferenzo? Oni povas diri, unu tro, la alia mal tro. Vi pli o pravas, sed nun mi devas ancora rapide iri en fruktovendejon. Mia edzo volas mangi hodiaŭ vespere specialan fruktokaĉon, nome Birger Misli, laŭ la recepto de la svisa doktoro Birger. Ĉu tio estas bongusta? Ho, jes, ankaŭ mi manĝas iom da ĝi, ĉar ĝi ebligas sveltiĝi aŭ resti svelta. Tio interesas min. Ĉu la recepto estas komplika? Tute ne. Vi simple metas 50 gramojn da avenoflokoj en grandan tason kaj aldonas iom da malvarma akvo. Post kelkaj horoj, kiam la flokoj ŝveliĝis, vi aldonas miksaĵon de hakitaj fruktoj, ekzemple pomoj, vinberoj, prunoj, mirteloj, oranĝoj, bananoj, ananasoj, fragoj, framboj, nuksoj, aveloj, migdaloj, laŭplaĉe. Antaŭ ol surtabligi la kaĉon, aldonu citronosukon, pulvoran sukeron, kaj, se vi volas, surmetu batitan laktokremon. Mi venigas akvon en mian buŝon. Tio ne mirigas min. En Svislando, multaj homoj ege ŝatas tiun fruktokaĉon. Oni povas tie, en kafejoj kaj restoracioj, facile ricevi porcion da Birger kun aŭ sen kremo. Tion ankaŭ mi volas provi. Mi estas sciema vidi la vizaĝon de mia edzo, kiam mi ŝovos tion, anstataŭ ŝafo kotleton sub lian nazon. Eble vi manĝos ĝin pli facile, ol la mia manĝus hungaran gulaŝon. Aŭskultu, sinjorino Adek, ni edzinoj povas diri, ke niaj viroj ofte kaŭzas al ni kapdoloron. Tio estas tute vera, sed kion fari? Estas la malĝoja sorto de la virinoj. Nu, ni tamen fojfoje estas kontentaj havi ilin, ĉu ne vere? Evidente, mi sincere demandas vin, kio ni vivus sen ili? Ankaŭ mi demandas min. Oni ja ne povas vivi samtempe kun ili kaj sen ili, ĉu ne? Dialogo numero 18, Francisco Adek, 20-jara, alparolas junulinon en la urboparko. Pardonu, fraŭlino, ĉu estas libera loko sur ĉi tiu benko? Estas loko tie por pluraj personoj. Ĉu vi permesas, ke mi eksidu apud vi? Faru, kio vi volas, sed atentu pri mia hundo. Ha, ĉu la putelo sub la benko apartenas al vi? Jes, estas evidente. Simpatia besto. Ĉu ĝi estas mordema? Povas okazi, precipe se iu provas tedi min. Nu, kun mi vi riskas nenion. Mi ne permesus tion al mi. Ankaŭ mia pudelo ne permesus tion. Estas kredeble, ke vi estas bone protektata, fraŭlino. Nuntempe estas ofte necese havi fidindan protektanton. Prudenta rimarko. Cetere, bonvolu pardoni, ke mi ne prezentis min. Mia nom estas Francisco Adek. Studento pri sociologio, se mi ne eraras. Efektive, vi ne eraras. Kio vi povis diveni tion? Mi jam aŭdis mian fraton paroli pri vi. Kiu li estas? Kiu estas lia nomo? Eriko Hernandez. Ho, jes, mi bone konas lin. Li estas unu el miaj studkamaradoj. Ĉu do vi estas la fratino de Eriko? Ĉar li estas mia frato, mi efektive estas lia fratino. Kompreneble. Tio estas amusa koincido. Mi vere ĝojas konatiĝi kun vi, fraŭlino Hernandez. Mia antaŭnomo estas Julia. Ĉarma nomo, tre konvena por ĉarma fraŭlino.
Ŝajnas al mi, ke vi ŝatas fari komplimentojn. Kiam estas favora okazo, mi ne preterlasas ĝin. Kiu tro flatas, tiu vi certe komprenas. Mi ĉiam parolas tiel, kiel mi pensas kaj sentas, fravino Julia. Ĉu vi permesas demandon? Demandu. Kion interesan vi legas? Vi povas rigardi, mi apenaŭ eklegis. Ha, poemoj de Carducci, mi multe ŝatas tiun aŭtoron. Ne tre moderna ŝajnas al mi. Certe, tre sentoprema klasikulo. Ĉu vi preferas aŭtorojn modernajn? Mi multe ŝatas certajn nuntempajn teatroaŭtorojn, ekzemple Cocteau kaj Ionesco. La dua estas iom avangarda laŭ mia vidpunkto. Eble, sed liaj komedioj havas multan sukceson. Pariza bulvardo teatro estas afero de modo. Alia demando, kiel vi rilatas al sporto? Mi estas iom sportema. En somero mi ŝatas naĝi, kaj en vintro mi praktikas skiadon. Ĉu vi ludas tenison? De tempo al tempo, mi ne ofte havas okazon. La nova tenisejo apud la urba naĝobaseno estas nun tre taŭge aranĝita. Mi jam aŭdis pri tio. Mi ludas tie preskaŭ ĉiun ĵaŭdon postmatene. Ĉu estas permesate inviti vin? Ĉu vi konsentus iam veni tien? Mi venus volonte, sed nuntempe mi tute ne povas, ĉar mi preparas ekzamenon. Se mi ne estas tro maldiskreta, kion vi studas? Flegistino, speciale por sanatorioj. Bela profesio por fraŭlino. Flegistinoj ege mankas nuntempe. Ĉu temas pri via fina ekzameno? Jes, feliĉe. Supozeble, vi konas profesoron Rokoska, la specialiston pri infekto malsanoj. Jes, li prelegis plurfoje en mia klaso, inter alie pri tuberkulozo, difterito, variolo kaj angino. En la fako de la imunoterapio li estas tre renoma. Liaj eltrovoj estas fenomenaj. Ili, cetere, multe helpis al doktoro Ciris Barnade, kiam ĉi tiu transplantis novan koron al Philipp Blyberg. Ha, jes? Nun mi komprenas, kial profesoro Rokoska montris al ni unikan kolorfilmon pri tiu eksterordinara operacio. Sed li ne diris eĉ unu vorton pri siaj personaj laboroj tiurilataj. Ne estas mirige. Li estas homo tre modesta. Estas ofte konstateble pri alte instruitaj personoj, ju pli klera, des malpli fiera. Jen, subite, mi devas demandi min. Pri kio? Pri via cerbero, tie, sub la penko. Kio estas pri ĝi? Ŝajnas al mi, ke tiu respektinta reprezentanto de la hundospecio ne estas tiel timinda, kiel vi asertis antaŭe. Kiel vi kredas tion? Ĉar jam plurfoje ĝi amikeme lekis mian manon. Ĉu vere? Tio estas la unua fojo, ke ĝi amikiĝas kun fremdulo. Tio enorme honoras min, fraŭlino Julia, kaj faras multan plezuron al mi. Kiam mi pensas, ke mi fidis al tiu besto por esti protektata. Kredeble, ĝia instinkto malkaŝis al ĝi, ke nun momente via vivo ne estas en danĝero. Povas esti. Tio pruvas, ke ĝi estas tre inteligenta putelo. Jes, tia ĝi vere estas. Ho, kion mi vidas, estas jam la sesa horo. Ĉu mi devas foriri? Jes, mi devus jam esti for. Estas domaĝe. Ĉu mi esperu iam reviti min, fraŭlino Julia? Kion diri? Mi ne scias. Ĉu eble morgaŭ, ĉi tie, je la sama horo? Mi promesas nenion. Mi treege ĝojus, Julia. Ĝis revido, ĝis morgaŭ. Eble, mi vidos. Ĝis revido, Francisco.
Dialogo numero 19. Signorino Bou consultas doktoron Lovati. Mi salutas vin, signorino. Bonvolu eniri. Bonan tagon, signoro doktoro. Bonvolu eksidi, mi petas. Dankon, signoro doktoro. Kiu estas via nomo? Mia nomo estas Bou, signorino Bou. Mi dankas al vi, signorino Bou. Ĉu unuafoje vi venas konsulti min? Jes, signoro. Unu el miaj amikinoj donis vian adreson al mi. Tre bone. Nun bonvolu rigardi en tiun optikan aparaton dum kelkaj sekundoj. Mi ne venis pro la okuloj, doktoro. Jes, kredeble. Sciu, ke tiu aparato servas por esplori la irison de viaj okuloj, por povi fari diagnozon. Oni nomas tiun metodon okulodiagnozo aŭ irisoskopio. Ha! Mi ne konas tion. Ĉu tiu metodo ebligas trovi la malsanon? Jes, mi rapide aŭdustigas la okularion de la aparato. In ŝajnas, ke vi havas malgrandan pulmodifekton. Ĉu vi kredas? Mi devas diri, ke antaŭ unu monato oni radiografiis min, kiam oni trovis, ke mia pulmo estas en bona stato. Tio signifas nenion, ĉu? Eble, vi havis pneumonion antaŭ kelkaj jaroj. Se vi parolas pri pulmo inflamo, mi estas certa, ke mi neniam havis. Strange, tamen tie estas io. Ĉu iam vi suferis de akuta pleurito, ke estas inflamo de la pleuro? Ĉu inflamo de la ripozelo, vi eble volas diri? Jes, temas pri la pulmo membrano en la toraco. Ne, ancora ripozelo inflamon mi ne havis. Eĉ ne, kiam vi estis ancora juna infano? Tute ne, se estus, mi certe memorus pri tio. Vere strange, via iriso tamen clare attestas tio. Rilate la pulmon kaj la ripojn, mi ĉiam estis en bona sano. Nu, se estas tio, pro kio fakte vi venis por konsulti min? Pro mia malbona digesto. Ha, un momenton, mi petas. Estas necese mezuri la premon de via sango. Se vi volas, signoro doktoro. Mi legas inter 9 kaj 10, la sango premo estas normala. Okaze de la radiografiado, antaŭ 4 semajnoj, oni ankaŭ mezuris ĝin. La rezultato estis la sama. Do en orto, nun pri via digesto. Prescribu la simptomojn. Ĉu matene, post la manĝo, ni havas fortajn ventrodolorojn? Ke estas intestokolikoj, eble vi manĝas tro multe. Venu, mi volas kontroli vian peson. Mi pesis min hieraŭ. De 2 jaroj mia pezo ne variis. 60 kg. Jes, tio ne estas tro, kompare kun via staturo. Mi estas 1 metron kaj 66 cm alta. Do la proporcio inter la pezo kaj la staturo estas bona. Mi devas esplori vian hepaton. Se vi volas, doktoro. Ĉu tie vi sentas doloron? Tute ne. Kaj ĉi tie? Ankaŭ ne. Vi ne havas hepatodilaton, nek alian misformalon. Ĉu do mi ne havas iun gravan, sinjoro doktoro? Certe ne. Via malbona sanostato tre probable estas speciala caso de toksologio. Mi ne komprenas, pri kio vi parolas? Ĝi estas simpla. Via sango enhavas toksinojn. Kio estas tio? Toksinoj estas venenaj substancoj sekretitaj fare de mikrobo. Ĉu vi kredas, ke mi havas mikrobon? Kian? De kie? Mi jam diris al vi iam. Vi havis voalitan pneumonion au pleuriton. La mikrobo au, pli bone, la viruso, kiu causas tiujn malsanojn, produktas danĝerajn toksinojn. Kaj tiam? La sangofluo kondukis ilin tra la tuta organismo. Iom post iom, tiuj venenaj substancoj penetris en viajn delikatajn digesto-organojn. La stomako, la galo, la lieno, la duodeno, la pancreaso kaj la intestoj. Sed estas terurige.
ne havu timon pro tio, sinjorino Bo. Se vi havas paciencon, mi kuracos vin sukcese kaj definitive. Falas granda ŝtono de sur mia koro, doktoro. Ĉu mi prenu medikamentojn? Ha jes, kompreneble. Mi preskribos al vi 6 specialajn farmaciajn produktojn, pilolojn, pulvoron, gutojn, ambolojn, serumon kaj supozitoriojn. Estas multe. Ĉu ne estas danĝere preni tro da medikamentoj? En tiu caso, ne estas iu danĝero. Mi devas scii, ke mi preskribas nur homeopatiajn specialaĵojn. Kiu avantaĝo estas en tio? La avantaĝo estas la jena. En tiuj preparaĵoj, la kemiaj substancoj ekzistas en kvantoj nur tre malgrandaj, eĉ infinitesimaj. Tial oni povas diri, se homeopatia medikamento ne efikas, ĝi ankaŭ ne kaŭzas domaĝon. Mi estas vere tre contenta que mi consultis vin, doctoro. Kiom mi pagu por la consultado? 30 kvin francoin. Jen via recepto. Bonvolu reveni post 7 tagoj. Gis revido, signorino Bo. Gis revido, signoro doctoro, kaj multan dankon. Dialogo numero 20. Signoro Miller kaj lia edzino faras ekskurson. Ĉu ni devos marŝi ankoraŭ longatempe, Ulriko? Ne, Olga. Eble dum duona horo. Kiom vi diras? Antaŭ 10 minutoj vi asertis unu kvaronhoro. Antaŭe mi malbone taksis la distancon. Nun, laŭ mia kompaso, ni estas sur la bona vojo. Vi nomas tion bona vojo? Ĝi estas plena je ŝtonoj, kaj miaj piedoj pli kaj pli doloras. Nu, hau iom da pacienco, Olga. Poste vi duos belekan panoramon. Mi estas laca. Mi volus iom ripozi. Mi ripozos poste, kiam mi atingos la supron de la monto. Monto? Mi diras. Tio estas montego, eĉ pli, montegaĉo. El mia vidpunkto, altaĵo de 1250 metroj estas nur monteto. Neniu comparo con la Himalaya montaro, exemple. Felice, mi mortus. Duone miam mortis. Kial do ciam troigi, Olga? Estas vi, che volis fari tiun excursion al la Vogeto montaron, ĉu ne? Yes, mi volis, sed ne marŝi dum mi ne scias kiom da horoj, kun tio peza sako sur la dorso. La mia estas duoble pli peza. Kaj tamen mi ne taŭre ĝemas. Se vi havus vezikojn kiel mi sur la plandoj, mi volus aŭdi vin. Pata, mi ja diris al vi, surmetu fortikajn ŝuojn, ne tiujn novajn sandalojn. Sed kiel kutime, vi ne aŭskultis mian konsilon. Vi povas nur kritiki anstataŭ kompati min. Nu, se tio helpos al vi, mi iom kompatos vin. Tio estas cinika rimarko, Ulriko. Vi devus honti. Tute ne cinika, Olga. Nur iomete ironia. La viroj estas egoistoj, senkoraj kaj senkompataj egoistoj. Nun metu punkton kaj ĉesu grumbli. Cetere, mi jam ekvidas la supron de la monto. Dankon al la cielo. Mi ne povas diri, kiom mi estas kontenta. Miaj piedoj estas pezaj kiel plumbo. Tie sub la abioj staras ligna benko. Mi eksidu kaj ripozu iomete. Admiru la grandiozan panoramon, Ulriko. Rigardu la ravan pejzaĝon, la imponan montoĉenon, kiu ĉirkaŭas nin. Jes, impresa spektaklo. Ha, mi estas kontenta povi nun demeti mian dorsosakon. Helpu al mi depreni la mian. Jen tio estas farita. Mi volus sterni min sur la molan herbon, kaj tra la verdaj arbofolioj rigardi senfine la bluan firmamenton kaj la blankaj nubetojn. Tio, kion mi volus, nun estas tiri la manĝaĵojn el la sakoj, ĉar mia stomako jam laŭte murmuras. Mi estas prozo mensa viro, Ulriko.
Ĉu vi ne sentas la poezion de la naturo, kiu penetras en la animon? Ho, oh, la miloj da floroj kaj la buntaj papilioj sub la sunradioj. Flaru do, la parfumon de tiuj montovioloj. Jes, ili bon odoras. Sed en la nuna momento, mi preferas flari bongustan sandviĉon kun butero kaj ŝinko. Ĉu vi volas rigardi, ĉu la sandviĉoj estas en via dorso sako? En la mia ili ne estas. En la mia ankaŭ ne. Ĉu vi forgesis kunpreni ilin? Mi tamen diris al vi, elprenu la sandviĉojn el la provizoŝranko. Pri tio mi scias nenion. Kaj nun, kion mangi? Ne fariĝu nervoza, Ulriko. Tie estas pano nigra kaj blanka. Krome, 6 malmolaj ovoj, dika salamo kolbaso, salmo en skatolo, 3 haringoj kaj 2 skatoloj da sardeloj. Por trinki, botelo da vino, 2 boteletoj da biero kaj termobotelo da teo. Por la deserto, 4 pecoj da torto. Bone, la ovo ne estas sufiĉe kuirita. Donu al mi la salon. Salon mi ne kunprenis. Ĉu vi do ĉion forgesis? Io ne estas ĉio. Jen, prenu iom da mustardo anstataŭ salo. Mustardo ne estas salo. Ĝuste, sed grumblemulo estas grumblemulo. Ho, rigardu la aglon, kiu majeste glitas tra la aero. Ĝi ne estas aglo, latine, aquila, sed ordinara cikonio. Ĉu vi estas certa? Mi konas la birdojn kaj ankaŭ la birdinojn. Ne faru malspritajn aludojn. Hej, jen ruĝa formiko, kiu pikas al mi la femuron. Formikoj, latine, formica, ne pikas, ili mordas. Tio estas egala por mi. Ĉu vi ne havas balzamon kontraŭ insektopikoj? Jen tubo da mento vazelino. Mi ne forgesis kunpreni ĝin. Dankon, Ulriko. Rigardu, tie sub la folioj rampas venena serpento. Kion mi rakontas, Olga? Tio ne estas serpento, sed angviso, latine angus. Ne danĝera rampulo, parenca al la lacertoj. Mi malŝatas tiujn bestaĉojn. Atentu, jen svarmo da moskitoj. Ne estas moskitoj, nur guzoj, latine, kulek, ili ne mordos vin. Ĉu certe? Hu, jam mordis min unu tie sur la brako. Ĉifoje vi eraris, Ulriko, ili ja mordas. Mi ne eraris. Guzoj ne mordas, ili pikas. Estas nekredeble. Ĉiam vi scias vin pli bone ol aliaj homoj. Mi tamen devas instrui vin, Olga, kiam vi faras erarojn, ĉu ne? Jes, sinjoro instruisto. Via manio korekti aliulojn estas preskaŭ neeltenebla. Jam pli ol milfoje mi diris tion al vi. Momenton, mi petas. Ĉu vi aŭdis nenion? Kion? Ĵus tondris. Kie tondris? La cielo estas blua ĉie. Ĉe la horizonto aperas nigraj nuboj. Mi havos fulmoveteron. Ĉu vi credas? Mi, pli ol credas, mi estas certa. Rapid empaku la manĝaĵojn. Sankta Jozefo kaj Maria, mi timegas la fumon, Ulriko. Kion ni faru? Jen tute proksime estas sur monta bominejo. Venu, ĝi povos ŝirmi nin kontraŭ pluvo kaj hajlo. Ha, mi memoros pri tiu ĉi ekskurso. Ankaŭ mi memoros. Mia plezuro estas tute fuŝita. Sen paroli pri la mia. Alian fojon mi restos hejme kaj rigardos la dimanĉan televidoprogramon. Tio ebligos al mi spekti futbalmaĉon kaj enkonti poste miajn skatkolegojn. Na bierejo blua simio.